mātou i te Atua. E te Atua, tō mātou Metua here, te Atua tei rahau i teie nei ao, e tei hāmani i te taʻata, tē haʻamaitaʻi nei mātou iā ʻoe, nō te mau maitaʻi atoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai nā mātou. Tā te raʻi, tā te fenua, e tā te moana e faʻaʻite noa ra. Tē haʻamaitaʻi nei mātou iā ʻoe, nō tō ʻoe hinaʻaroraʻa iā mātou, ei nūnaʻa nō ʻoe. Teie tō ʻoe nūnaʻa i mua iā ʻoe. E te Atua, tō mātou Metua here, ʻia vai mai tā ʻoe haʻamaitaʻiraʻa i niʻa iā mātou. E iā ʻoe te mana, e te hanahana, e tō mātou Atua maitaʻi roa. ʻĀmene. E piti anaʻe ture tā te Atua i hōroʻa mai nā roto i tāna Tamaiti. E here i te Atua, mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō manaʻo atoʻa, mā tō pūai atoʻa, e hope roa ai. E here ʻoe i tō tauaro, mai tō here iā ʻoe iho na. Te faʻatupuraʻa i te here, ʻo tā te Fatu ïa tītauraʻa i te taʻata i te mau mahana atoʻa o tōna oraraʻa. ʻIa ʻite maitaʻi te taʻata te here, te aroha, e huru tumu nō te Atua. Nō reira ʻoia i rahu ai teie ao, i hāmani ai te taʻata, i tono mai ai i tāna Tamaiti here, e i faʻaʻite mai ai i tāna parau. Tei faʻatupu i te here, te aroha, ʻua faʻatupu ïa i tō te Atua hinaʻaro. E faʻahaʻehaʻa ʻāmui tātou i mua i te Atua, nā roto i te pure. Te Atua, te tumu o te ora, te Atua, tei rahu i teie ao, e tei hāmani i te taʻata. Te Atua mana hope, nō tō ʻoe teitei i faʻahaʻehaʻa ai mātou i mua iā ʻoe. Nō tō ʻoe tura i faʻatura ai mātou iā ʻoe. Nō tō ʻoe moʻa i tāmā ai mātou iā mātou. E i ʻape ai mātou i te mau mea e viʻiviʻi ai ʻoe. Nō tō ʻoe hanahana i haʻamohimohi ai mātou iā mātou. Nō te rahi o tō ʻoe faʻaʻoromaʻi i ora noa ai mātou. Nō te rahi o tō ʻoe here, e tō ʻoe aroha, i riro ai mātou ei mau tamariʻi nā ʻoe. Nō tō ʻoe haʻehaʻa, e ʻore ai e tiʻa iā mātou ʻia teʻoteʻo, ʻia faʻarahi, e ʻia faʻateitei. Tē faʻahaʻehaʻa nei mātou i mua iā ʻoe, e te Atua. ʻĀmene. E faʻaʻī ʻāmui tātou i tō tātou faʻaroʻo. Mātou te mau tiʻa o te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi, tē tiʻaturi nei mātou, e Atua ʻoe nō te here e te aroha. ʻUa faʻaʻite ʻoe i tō ʻoe here e tō ʻoe aroha, nā roto i te mau maitaʻi atoʻa, tā te raʻi, te fenua, e te moana e hōroʻa noa ra. ʻUa faʻaʻite ʻoe i tō ʻoe here e tō ʻoe aroha, i roto i te mau parau e te mau ʻohipa a tō Tamaiti Ietu here, e tē faʻaʻite noa ra ʻoe i tō ʻoe here e tō ʻoe aroha i roto i tā ʻoe parau. Tē tiʻaturi nei mātou tō mātou fenua, tō mātou reo, e tō mātou māʻohiraʻa, e mau tāpaʻo nō tō ʻoe here e tō ʻoe aroha. Tē tiʻaturi nei mātou, e ora mātou ʻia faʻatupu mātou i tō ʻoe here e tō ʻoe aroha i roto i tō mātou oraraʻa. Tē tiʻaturi nei mātou, e ora mātou nā roto i te faʻaroʻoraʻa iā ʻoe, tā ʻoe Tamaiti, e te Vārua Moʻa. Tē tiʻaturi nei mātou, e upoʻotiʻa iho ā te maitaʻi i niʻa i te ʻino, te haʻehaʻa i niʻa i te teitei, te marū i niʻa i te ʻetaʻeta, te hau i niʻa i te peʻapeʻa, te here i niʻa i te feiʻiʻi, e te aroha i niʻa i te hāmani ʻino. Tē tiʻaturi nei mātou, e tō mātou Metua here, eʻita ʻoe e faʻaruʻe iā mātou. E parau mau teie tā mātou e faʻaʻite atu nei iā ʻoe. ʻĀmene. Te Atua tō mātou Metua here, ʻa faʻaātea mātou i te mau mea atoʻa e faʻataupupū ia mātou i te faʻaroʻoraʻa e te fāriʻiraʻa i tā ʻoe parau. ʻĀmene. Tā tātou parau, tei roto ia i te parau maitaʻi a Ietu, i au te faʻaʻiteraʻa a Mataio. Mataio i te pene 21, haʻamata tā tātou taiʻoraʻa, mai te ʻīrava 33, hope atu ai i te ʻīrava 43. ʻĪrava 33, e faʻaroʻo mai ā i te hōʻē parabole. ʻUa ʻō ihora te hōʻē taʻata fare i te ʻō vine, Haʻati atu ra i te ʻāua, hāmani ihora i te neneʻiraʻa vine i roto. Faʻatiʻa ihora i te fare tīaʻi, tuʻu atu ra i te feiā faʻaʻapu, haere atu ra i te fenua ʻē. E fātata aʻe ra te tau vine, ʻua tono atu ra ʻoia i tāna mau tāvini i te feiā faʻaʻapu ra, i te māʻa o taua ʻō vine ra. ʻUa haru ihora rātou i taua mau tāvini nōna ra. Pāpaʻi ihora i te tahi, pehi ihora i te tahi i te ʻōfaʻi, taparahi pohe roa ihora hoʻi i te tahi. ʻUa tono atu ra ʻoia i te tahi mau tāvini ā, e rahi ā i te mūtaʻa iho. E ʻua nā reira atoʻa rātou ia rātou. E te hopeʻa ihora, ʻua tono atu ra ʻoia i tāna tamaiti ia rātou, nā ʻō aʻe ra: E riro rātou i te faʻaturatura mai i tāʻu tamaiti. ʻIa hiʻo mai ra te feiā faʻaʻapu i te tamaiti, ʻua nā ʻō aʻe ra rātou ia rātou iho: ʻO te taʻata ʻāiʻa teie, tātou e taparahi, ʻa tāpeʻa ai tātou i tāna fenua. ʻUa haru mai ra rātou iāna, hōpara atu ra i rāpae au i taua ʻō vine ra, taparahi pohe roa atu ra iāna. E ʻia haere mai te fatu, nāna taua ʻō vine ra. E aha mai ra ʻoia i taua feiā faʻaʻapu ra? ʻUa nā ʻō mai ra rātou iāna: E taparahi pohe roa ia ʻoia i te reira mau taʻata ʻiʻino, i te pohe rahi ʻino, ʻa tuʻu ai i te ʻō vine i te tahi mau faʻaʻapu ʻē, ʻo tē hōpoi mai i te māʻa nāna i te tau mau ra. ʻUa parau atu ra Ietu ia rātou: ʻAita ʻoutou i taiʻo i roto i te parau i pāpaʻihia ra ē, ʻo te ʻōfaʻi i faʻaruʻehia e te feiā patu fare ra, ʻo tei faʻarirohia ia e ʻōfaʻi tiʻavā? Nā Iehova teie i rave, e tē hiʻo atu nei tātou mā te pōpou. E teie nei, e parau atu vau ia ʻoutou, e hōpoi-ʻē-hia te pātireia o te Atua nei ia ʻoutou, e tuʻuhia atu i te nūnaʻa e faʻahotu mai i te huero ra. E te Atua, e parau mau tā ʻoe. ʻIa arataʻi tā ʻoe parau mau ia mātou. ʻĀmene. Haʻamaitaʻihia te Atua i tō tātou fārereiraʻa. Fāriʻi mai te aroha o te tuhaʻa hōʻē, mai Pīraʻe e tae roa i Tautira. E te aroha o te pāroita Tahitiʻa nō te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi. Terā mai te aroha o tō mātou fenua iti Hitiʻa. E moti te rua Hiti i Vaʻiha, i te pae faʻaone i te hitiʻa o te rā. E tae atu ʻEaʻea i te pae o Mahaʻena, i te toʻa o te rā. Tō niʻa i te fenua, tō roto i te fenua, tō niʻa i te raʻi, e tō roto i te moana, tē aroha atu ra ia tātou. Tā tātou parau e parabole, te rāveʻa maitaʻi roa tā te Fatu i faʻaʻohipa i roto i tāna mau haʻapiʻiraʻa, nō te faʻaʻite i tō te Atua hinaʻaro. E parabole nō te mau taʻata faʻaʻapu. Tē riro ra teie parau ei pāhonoraʻa i te uiraʻa a te mau faʻatere faʻaroʻo o tōna tau, te mau tahuʻa rahi, e te mau taʻata paʻari. Tē haere e ui ana ē, nō vai te mana i rave ai ʻoe i teie mau ʻohipa? E tāna pāhonoraʻa, teie ia parabole. Tē vai ra te tahi fatu fenua i faʻanaho i tōna fenua i te faʻaʻapu. E ʻua rave mai ʻoia i te mau taʻata faʻaʻapu tāna i tiʻaturi, nō te rave i te ʻohipa i roto i tāna faʻaʻapu. Tiʻaturi te fatu fenua, e maitaʻi te faʻaʻapu. E roaʻa mai te hotu, e rahi te hotu, ʻia tae te tau ʻotiraʻa. Faʻataʻa mai rātou i te tuhaʻa nā te fatu fenua. Teie parau, tē faʻaitoito mai ra ia tātou. E aha faufaʻa i tō tātou fenua? E faʻaʻapu, e tanu te māʻa. E aha faufaʻa atoʻa i tō tātou moana, tā tātou pātere ʻīnaʻi? E ora tātou i te faʻaʻapu, e ora tātou i te tautai. ʻEiaha tātou e tīaʻi roa. ʻIa mau te tereraʻa manureva, ʻia mau te tereraʻa pahi. I reira e manaʻo e faʻaʻapu. I reira e manaʻo e tautai. Teie nā faufaʻa e piti tā te Atua e pūpū mai i roto i tō tātou rima. E nā tātou e tiʻaʻau tō tātou fenua e tō tātou moana. E ʻua ʻite tātou, te Atua te fenua e tōna ʻī. Te Atua te moana e tōna ʻī. Te Fatu o te moana e tōna ʻī. Te Atua te Fatu o te raʻi e tōna ʻī. Te Atua atoʻa te Fatu o te taʻata e tōna oraraʻa. Te fenua, te moana, te raʻi, tō rātou ʻī. Nā te Atua e faʻatupu. E te taʻata, nā te Atua e hāmani. Te reira hoʻi taʻata i tāna ʻohipa. E hinaʻaro tātou i te taʻata faʻaʻapu. E hinaʻaro tātou i te taʻata tautai. E hinaʻaro atoʻa tātou i te taʻata haʻapiʻi i te tamariʻi. Rapaʻau i te maʻi o te taʻata. Tiʻaʻau i tō tātou mau ʻoire. Tiʻaʻau i tō tātou fenua. E ʻohipa i roto i te faʻaroʻo, e tē vai noa atu ra. Tō tātou fenua, ʻua pūpūhia mai i roto i tō tātou rima. E nā tātou e ʻohipa. I roto i tā tātou parabole, tē vai ra te tiʻaturiraʻa o te fatu fenua i te mau taʻata faʻaʻapu. Nō te mea e maitaʻi tāna faʻaʻapu, e roaʻa mai te hotu. Hōʻē atoʻa ia tātou. Tē tiʻaturi mai ra te Atua ia tātou. Pūpūhia ai tō tātou fenua i roto i tō tātou rima, e tō tātou ʻōtiʻa moana. Tē vai ra te tahi faʻaararaʻa i roto i tā tātou parabole. Tae ra te tau ʻoʻotiraʻa, ʻua tono mai te mau fatu fenua i tāna mau rave ʻohipa, i tāna tamaiti, nō te haere i tāna tuhaʻa. I roto i te mau taʻata faʻaʻapu, tāna i tuʻu i roto i tāna faʻaʻapu. E aha te ʻohipa i tupu? ʻUa hāmani ʻino hia, ʻua taparahi pohe ia tāna mau rave ʻohipa, e tae roa i tāna tamaiti. E tē riro ra teie ei faʻaararaʻa i te mau taʻata tā te Fatu i faʻatiʻa ra i te parabole. Teie mau tahuʻa rahi, e teie mau taʻata paʻari. Nō te aha? ʻUa ruri ʻē rātou i te tiʻaturiraʻa o te Atua. ʻUa ʻāfaʻa ʻore rātou i te Atua. Te Atua i pūpū te ʻohipa i roto i tō rātou rima. E arataʻi te nūnaʻa i te Atua ra. E tē riro ra atoʻa te reira ei faʻaararaʻa atoʻa ra ia tātou. Te faufaʻa tā te Atua i pūpū mai i roto i tō tātou rima, tō tātou fenua, tō tātou moana, e te mau ʻohipa atoʻa tā tātou e rave ra, nō te maitaʻi o tō tātou mau ʻutuāfare, nō te maitaʻi o tō tātou fenua, e tō tātou nūnaʻa. ʻIa tae i te mahana e ani mai te Atua, tei hea atu ra te vairaʻa o te ʻohipa tā tātou e rave ra. Tei maitaʻi noa ra. Tei niʻa i tāna tītauraʻa, tei niʻa i tōna hinaʻaro, ʻaore rā tei niʻa i tō tātou hinaʻaro. E tā tātou mau raveraʻa. Mea maitaʻi te faʻaararaʻa ia tātou. Nō pāpū ra ia tātou. Te faufaʻa tā te Atua i pūpū mai i roto ia tātou, tō tātou fenua, tō tātou moana, e tō tātou nūnaʻa. Nā tātou e tiʻaʻau maitaʻi. E te uiui atoʻa ra. Teie tiritiro i tae mai i tō tātou fenua. ʻEita hoʻi ʻōna e mau ia tātou. Tē tiʻaturi nei ia ʻoia. ʻIa rā tātou ʻohipa nō nā roto i tō tātou pūai, tō tātou ʻaravihi. Tāpiri hoʻi tātou i pīhaʻi iho i te Atua, nō te tauturu ia tātou. Rave anaʻe rā tātou mai te mau taʻata faʻaʻapu e faʻaarahia ra i te parabole. ʻEita e haere. ʻEita tō tātou fifi matara. ʻEita te ʻino e iti mai, e rahi roa atu. Haʻamaitaʻi rā tātou i te Atua nō te parau tā tātou hiʻo nei e tauturu ai ia tātou i tō tātou oraraʻa. ʻIa haʻamaitaʻi ia te Atua. ʻIa maitaʻi tātou i teie mahana, i te roaraʻa o te hepetoma ʻāpī tā tātou e ora atu. ʻIa maitaʻi tō tātou fenua, ʻia maitaʻi tō tātou nūnaʻa, ʻia maitaʻi tātou i te Atua. Kia orana. E pure tātou i te Atua. E te Atua ē, te Fatu o tō mātou parau, ʻua paruparuhia mātou. ʻIa riro mau ā ʻoe e haʻapūraʻa, ei pūai, ei tauturu i te mau taime atoʻa e faʻaruru ai mātou i te fifi. ʻIa ʻore hoʻi mātou ʻia pārahi noa i roto i te mehameha. Tē ʻuʻana noa atu ra te mau maʻi e rave rau, e te mau fifi i roto i teie nūnaʻa. E te Atua ē, i muri aʻe i tō mātou hiʻoraʻa i tō mātou parau, e tei faʻatupu i te māuiui i roto i tō mātou ʻōpū. ʻUa tae roa mātou i te parauraʻa ē, e ʻere ānei ʻo mātou te tahi tumu mātāmua roa i topa atoʻa ai mātou i roto i te mau fifi? I mua i teie parau, tē parau nei mātou ē, i roto i tā mātou mau ʻimiraʻa rāveʻa, eʻita e ravaʻi noa i tō mātou faʻaroʻo. Te hīroʻa nehenehe tā ʻoe i hōroʻa mai nō te nūnaʻa māʻohi, tē tāviri noa iho ïa e tātara ia mātou i rāpae i teie mau fifi. Tē ʻūputa noa hoʻi te reira e matara ai te fifi o te nūnaʻa iti nō Māʻohi Nui nei. Nā te reira e tauturu atoʻa ia mātou i te ora atu i roto i te faʻaroʻo. ʻIa ʻore, eʻita e matara. E tō mātou Atua, te haʻapiʻiraʻa nō te tātara i te mau fifi o te nūnaʻa. E ʻere tā mātou i te faʻafaʻaraʻa i te hīroʻa o te mau nūnaʻa tā ʻoe i hōroʻa. ʻUa haʻapiʻi rā ʻoe ia mātou i te mea e ʻua au ia ʻoe, e ʻua hōroʻa atoʻa hoʻi i te rāveʻa ia mātou. Tei roto i te rāveʻa i te faufaʻa o tō mātou hīroʻa, tō mātou reo e tō mātou fenua. Tei ʻō te tanuraʻahia tō mātou ʻite e tō mātou paʻari. ʻOia mau e tō mātou Atua, ʻua tae atoʻa mātou i te taime, ʻeiaha mātou e haʻamā i te faʻaʻite ē, ʻua vāvā mātou ia mātou iho. Inaha, ʻua hōroʻa maitaʻi mai ʻoe tō mātou tiʻaraʻa metua, ʻia rave pāpū ia mātou, mai tā ʻoe hoʻi i parau ē, haʻavī iho. Te Atua ē, tauturu noa ʻoe ia mātou i teie nūnaʻa nō Māʻohi Nui nei, i roto i te faufaʻa nā ʻoe. ʻIa matara mātou i te amoraʻa i te faʻaroʻo o teie nūnaʻa, riro atoʻa ai mātou ei tuhaʻa i roto i te pureraʻa nō te mau taeaʻe e te mau tuahine, i roto i te ʻōtiʻa moana nō Māʻohi Nui nei, e tae noa atu i teie nei ao. Nō te mea, nō ʻoe te mau nūnaʻa atoʻa, hōroʻa mai te itoito ia mātou pāʻatoʻa. E mai tō Vārua e faʻarepurepu i te ʻiriātai, i te mata hurahura o teie nei ao. ʻIa nā reira atoʻa ʻoe i te faʻarepurepuraʻa i tō mātou ʻāʻau ʻetaʻeta. Nā ʻoe te Atua, te Fatu o te hīroʻa e tauturu mai ia mātou i te mau fenua atoʻa nei. Te Atua ē, ʻia vave mai te mana faʻaora nō ʻoe i niʻa i tō ʻoe nūnaʻa iti.